Dan met kwart pa jeken ora. Qua mijn collega's blikkaben. Jeken ora pa trailer tenen ora pa nos procureur is. Zit ja join carnaval. Zit groepen dan. Misatie. Zit pa nos. Nos quanto groepen ting aworki. Nos combineren die matchen die moet je dan te kwarte groepen. En de grandi 10 groepen. Dus ja, die bieden was great. Kiko público me se tiene cuenta con él. Público me se comporta. Awonens hoop invasies pa nog beben naar boter. Vooral in negotiaties nog benden naar boter. Toekomst mis bij een cup. En het publico mes Kirubinko dan Chuck. Nos invita eigenlijk pa nog beben naar boter, pa doen een cup. Ja, zet bonos por want een tour. Maak je hoor meer een bekane boter. Nos bis dan zie een cup of telefoon, maar desbest na je waarschuwing, pak kan ook aan een boter in kaya, want het zit daar weer een kost vervelen. Plus midi, BB midi, nog fuma, dus kior bij je oprima's, zorg dat je hen pa ibubokas. Vooral pa emocionang menang mas tanto, ko ora ko timo ko bebe no lagge pone un cammino bira baila, bole vai quelle bebe, of tuma ko bebe se gene ko no conoce. Paso nos mesa, ahora que tu costa bira peligro aqui nanang. Por pasa algo que después uno sabe que pasa con lugar de tiempo que bebe na echaba un vaina que me tiene cuenta que sei no toma cosas y bebe cerca de un como no conoce compra que bebe un lugar seguro entonces si va a poner un vaina mesmo rato va a ir a bailar preferible lo que ele bebe uno sabe que para pasar con él